Na jutre budze relativno ceplo i premenljivo pohmarene zo zdižđom s času na čas. Budze i slunečni intervali. Prognozovana ranša temperatura od 5 po 13, za najviša dnjova od 17 po 20 stupnji. Na pijatok budze daku švižejše i premenljivo pohmarene zo zdižđom mestami, ali i slunečnima intervalami. Prez vikend budze postupnje žimnjejše zo zdižđom mestami na sobotu, a na njedzelju prestanje padac. Iduco tižnja budze suho zo zbaržim žimnima nami na ponzelog i i vo mestami za slabim razom. Dnjova temperatura od vo bude rosnuc, te u druhej polovki tižnja bude viša od prosekovih.